Джиоты Гурам 17 азы цӕры кӕлӕддзаг хӕдзары. Къултӕ хуынчъытӕ, рудзгуытыл ӕвгтӕ нӕй. Хӕдзары цар та ныккӕлӕнвонг. Йӕхи тыхтӕй Гурамӕн уавӕр аивын йӕ бон нӕу. Кӕддӕр йӕ къӕхтӕ ныссалдысты ӕмӕ йын сӕ алыг кодтой. Гурамыл бирӕты зӕрдӕ риссы. Ӕххуыс дӕр ын кӕнынц. Йӕ хӕдзары йын цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хӕдзары къуымтӕм куы акӕсай, уӕд зӕрдӕ ныккӕрзы. Цар ныккӕлы ныввонг, къултӕ ӕрдӕгкалд. Хӕдзары дзаумӕттӕ иу ӕнӕхъӕнӕй не ссардзынӕ. Уӕдӕ кӕд ӕнӕ рудзынг ӕмӕ ӕнӕ дуар хӕдзар никуы федтат, уӕд ардӕм саккаг кӕнут. Ахӕм уавӕрты Джиоты Гурам ныр 17 азы цӕры. Ӕмӕ ма истытӕ бакӕнид, цӕмӕй йӕ хъысмӕт фӕрогдӕр уа, фӕлӕ йе нӕниздзинад хъыгдард у. Хъыгдард дӕр ма хъыгдарды хуызӕн куы уаид. Кӕддӕр йӕ къӕхтӕ ныссалдысты ӕмӕ йын сӕ дохтыртӕ алыг кодтой. Уӕдӕ ма йӕ бинонтӕй дӕр амонд нӕ фӕцис. Йӕ бинойнаг ӕмӕ йын йӕ цоты хӕйрӕг нозтыл бафтыдта. Кусгӕ дӕр сӕ ничи кӕны. Сӕ хӕдзар цы уавӕры ис, уый сӕм хъуысты дӕр нӕу. Заууатмӕ дӕр уымӕн ӕрцыдысты. Фервӕйы куыстон, фервӕйы бацыдтӕн. Бацыдтӕн ӕмӕ Ӕсти больницӕмӕ аластой. Иу 20 лет афтӕ хуыссын. Гураммӕ бӕргӕ бирӕ фӕндтӕ ис, фӕлӕ йӕ авналӕнтӕ уыйас нӕ амонынц. Райсомӕй изӕрмӕ йӕхи чингуытыл ирхӕфсы. Кӕд ӕххуыс цух у, уӕддӕр никӕмӕй ницы куры. Кӕд ын дӕ зӕрды ӕхсызгондзинад саразӕн ис, уӕд ын чиныг балӕвар кӕн, уыйас сӕ уарзы. Ну, конечно, нахӕр ӕхсӕв-бон кӕсы уӕдӕнтӕсы цӕрын. Кӕцы хорз зонын. Ӕмбаргӕ дӕр хорз кӕны, ӕмбаргӕ дӕр хорз кӕны, фӕлӕ дзурын мӕ бон нӕу, афтӕ райгуырдтӕн. Гурамы уавӕрыл сыхӕгты зӕрдӕтӕ риссынц. Арӕзтадон министрадмӕ сӕ курдиӕттӕ арвыстой. Уырдыгӕй сӕм дзуапп ӕрырвыстой, социалон программӕтӕ йӕ никуыдӕм ис бахӕссӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йын сӕхи тыхтӕй исты кӕй ӕрхъуыды кӕндзысты, уымӕй зӕрдӕ бавӕрдтой. Семья является. Гурамы бинонтӕ лигъдӕттӕ сты. Дыууын азы размӕ цы программӕмӕ бахастой, бинойнаг ӕмӕ йын ӕртӕ сывӕллоны ис, уыдонӕн дӕр се нӕниздзинад хъыгдард у. Хӕдзары уавӕртӕ куы федтам, уӕд сӕ сфӕнд кодтам исты социалон программӕмӕ бахӕссын. Фӕлӕ сын чи сбӕззыдаид, ахӕм не ссардтам. Уый фӕстӕ уынаффӕ рахастам, цӕмӕй сын нӕхи хъарутӕй баххуыс кӕнӕм. Хӕдзары уал райдыдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Фӕнд сӕ кӕнынц уазӕлтты размӕ фӕуын. Ныридӕгӕн уал хӕдзары сӕр раивтой, дарддӕр та рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ ӕвӕрдзысты. Сунджийы хъӕуы Джиоты Гуромы хӕзоры ремонт кӕнӕм. Тынг ӕвзӕр уавӕрты и йӕ хӕзор йӕ бинонтимӕ. Нӕ сын рудзынг и, нӕ сын дуар и. Сӕ хӕзоры кърис дон уозы. Мӕ сын уазӕлттӕм хъуамӕ гыцъыл феххуыс кӕнӕм. Мӕнӕн нӕ министры строительства Икъоты Русик хӕс балӕвӕрдта йӕхи хӕрзтӕй хъуамӕ мӕгуыр адӕмӕн феххуыс кӕна, цӕмӕй уазӕлттӕм сын исты условитӕ скӕна, уый тыххӕй. Джиоты Гурамы царды уавӕртӕ бирӕ адӕмы зӕрдӕтӕ сынкъуысын кодтой. Чи йын хойраг ӕрбахӕссы, чи уӕлӕдарӕс. Уый руаджы Гураммӕ царды ныфс фӕзынд. Кӕд ыл хуыздӕр бонтӕ скӕнид, уый йӕ уырнын райдыдта. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Тина Темузашвили, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.